তিনি 6 তারিখ জুন তিনি filba uya khai ba filda foundation de o salo puilano chini bobagrano khuluma tai hamjak manya par जों তিনি flag ti salayo kaisa rajnoitik bodol bini bana tongmani abo jottoni sai borom rimani sijago norok saimano chini oro flag chini TWF ni bana Tripura Women Federation ni bana o bana no chini bobagra singno ya phare dikha chini sinimung rikha kaisa rajnoitik bodol ni mul tam hanai sinimung hingkaino chini bana flag o flag o tam nuk khanorok naidi chini flag ni color hingkai kesak koromo kekrang जों nukjaka kesak जों borok munchu jottoni no sago thoi hor ganang जों chini thoi kesak जों sob somoy no जों thoi ganang ongoi जों somgram khainani bagoi hatai dofani bagoi जों somgram khainani bagoi जों ready hini porichoi rimani khlaio hingkai जों o koromo hingkai जों Mongolian jati aboni bagoi जों sob somoy no chini sakbo koromo hingkai aboni bagoi koromo ni ekta chinno oro tai kaisa nukjaka kekrang hingkai norok naidi oro no jabra bobra rok kethang tongprubo kekrang ongoi tongo जों miao World Environment Day palailai chini pryaboron obo hingkai kekrang kethang tongo जों tabuko chini opati kethang tongo sob somoy no kethang tongnai जों krangoi no tongnai जों theiya hini porichoi rimani khlaio oro tai kaisa nukjaka tamo langa horjak bwrwi mangnoi rok a bwrwi mangnoi rok sabo जों TWF langa tamo जों ageo hugo thangka hingkai dingra langa horoi thango hukni mai khol mwkhwtwng thaikwtwng जों langa horoi no chini Tripura jok bwrwi rok tubu nogo dingra langa pungya sak जों nogo phachaphaia horoi obo haino जों o political banner ro chini TWF ni sobao जों tini ese bwrwi bodol ongoi TWF ongoi o langa no जों hollaioi जों yak ba yak romlaio homchang twioi homchang je somoyo जों andra gundara ongoi thangpano homchang mwsungoi pano जों langa horoi o langa no supungoi जों ma tubu lainai hino oro somai tanglaimani kaisa protik chinno rijakha chini TWF ni flag o aboni bagoi chini bobagra no belai khe hambai tini ni je o foundation de oro Agartala town committee manikupo to khlailai tonglaio angbo oro manjagoi flag tisawoi bana tisawoi ang thangpinai ani khwaio halhale asrambari khulai champaro duita jaga ang attend khainai oro chini TWF town committee tai chini Agartala ni kwbangma chini podadikari rok borok bo oro baksai attend ngnai oro tongbainai aboni bagoi tini ni salo ang puilano chini bobagra no belai belai hambai khulumai apharo जोंनो sinimung rimani bagoi jottoni sai strong party flag ganang party bana ganang party hingkai abo sara Tripura rajyo TWF no hini जोंनो o porichoi no rimani bagoi chini habobagra no ang khulumbo tai jottono no ang hambai apharo sara Tripura rajyo ni bobagra ni sengkrak tai sengkrak joksongno tini ni o foundation de jotono kaham kani enjoy khaidi ani logyo tongo TWF Central Advisory Committee ni chairperson chini bukhuk okra borom ganang jek madam Pavitra Bhakti Jamatia tai khoroksa advisory committee ni adong jek chini bukhuk okra madam Gautami Rai de Borma tai oro chini Santal committee theke tongo chini bukhuk Rita de Borma bohanga chini treasurer chini bukhuk Purubi de Borma bobo chini Central committee adong jek bukhuk Subhasini de Borma chini oro town committee ni vice president bukhuk Saujala chini jotto town committee ni bukhuk song norok no kaisa kaisa kang bumung salia jotto no ang paipilai hambai ya pharo norok je tini oro norok ni town committee ni je bobagra no hamjak mani yakba chini TWF bo
खारिव सामं तांनानि ओ जरानो नरक अरब फुनुबनानि बागै खालामलायमानि बागै नरकनो आं बेलायखे हामबाय आसुकनो उंसितुन फाउंडेशन देव जत्तो आनि TWF ni bukuk song ti pramathani ta khuk song ani party ni president chini YTF ni jotto ta khuk song na jotto MLA MDC junal sub junal jotto no ang paifle to kok thaisa bai bubagrani sengkrak tai sengkrak je song no ang jotto no belai belai hambai jotto no khulumka hambai